Bocah Paruik Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan sadolahnyo, di mana pun kalian berada, atau di Afrika, ataupun di Meksiko, ataupun di Tanah Datar. Mudah-mudahan puaso kalian salamo sabulan ko panuah, jan ado nan makan siang. Kok ado, ajak den. Di Pacah Paruik kini ko den nyo bahas tentang sahur. Kalau sahur, jan makan terlalu banyak bana, jan minum terlalu banyak bana, karena ndak sabandiang kalau niaik wak ndak dalam lo doh. Rancak makan tu banyak makan lo. Urang puaso ko panjang urang. Makan banyak. Minum banyak, gitu ah. Weh, kalau iko kuek bantuak ko. Jadi ndak uyuak siang doh, ndak kenyang stek. Capek makan tu, urang tu encak ai, banyak-banyak makan. Wah, banyak makan. Bagus ni, ya. Ayo pernah ni, lapar ni, no. Nyo kan? Tapi kuek. Hah, sudah zuhur? Dulu lang tu. Lama tu, malah talalu paso. Eh, lah den kecen mah, tadi subuah madang, ampek ari bisa den nahan iko madang. Ilang lah, aden lo, deh. Hah? Ya. Ilang. Aden, auih, pak, lapa ge den. Dan biasonyo kalau urang-urang lapa mah di iko ko, suko emosi ko. Angang ko. Apo nan caliaknyo marari? Jam 6. Inyiak ang jam 6. Kanai pagaran samo urang gilo. Emang ko, ndak bisa doh awak ka pai karajo. Eh, alah mati episode awak iko, ah, eh. Awak serius, iko ka cari THR. Ndak bisa doh, awas, eh. Ih. Eh, awas lah. Awak ka pai karajo ndak bisa doh. Hei. Eh, lapeh lah. Eh, eh, eh. Dan biasonyo namonyo sahur, itu dijagoan tu payah bana awak tu. Ndak tahu dek a tu. Pas sahur tu lo nyo. Lucky. Nak. Lucky. Jago nah. Sahur, Pak. Iko lah. Capek lah, beko imsak urang beko lai, capek lah. 5 minik lai. Yo, capek lah, nah, urang puaso, capek lah. 5 minik lai, urang masih ngantuak ko. 5 minik lai? Iyo, beko lah lo. Tumben elok madar-madar. Aduh. Hah? Aduh. Amak-amak. Isi mantuang lah ini. Hei! Jagolah! Saurang, Mak! Yo, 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 yo. Lamben paluang tu beko. Maminik, maminik. Yo, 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 yo. Tapi harus bersyukur lah ado nan manjagoan. Nyo ndak ado manjagoan ko paniang, Mak. Diam. Diam. Iyo. Oke. Woi, ko gadang badan Dolah ko mah, eh. Sahur. Diam. Lampiang jago saketek lai tadi tu. Cuman barek di paruik, turun ka mato. Tapi biasonyo kalau ndak ado nan manjagoan, pasti ado warga yang manolongan untuak awak jago. Sahur, prik, prik. Sahur, prik, prik. Sahur, prik, prik. Sahur. Bangang ko. Jagoan urang sahur. Yo, makak tu mah. Hah, tu baa caro lai? Yo, kan bisa kan lambek-lambek. Ah, bisa doh, harus model tu, bah. Mentang-mentang preman lah siko, ah. Mentang-mentang tatuang siko. Mungkin tatuang lah ko. Mentang tolol madang, ah. Yo, lambek-lambek se lah. Ndak bisa doh. Sahur, prik, prik. Sahur, prik, prik. Sero lo mah. Ndak lo model itu manjagoan. Subuah-subuah salto ang, tabanam tulang busiang baru tahu ang. Cubo lambek-lambek se. Sahur. Assalamualaikum, sahur. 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 Assalamualaikum. Ndak lo model itu doh. Kok ndak kalau nio manjagoan, tokok pintunyo. Sahur, hei. Woi, ndak ka sahur ko, woi. Sahur. Deh, itu kareh bana. Sahur. Eh, sahur, eh. Deh, manga lah paja ko, ko ah. Sahur, eh. Eh, sahur. Eh, sahur. Apo dipapakan ka urang? Apo tu, Mak? Sahur-sahur kecek ang. Pakak talingo dah aja dah. Makasih kawan-kawan yang lah nonton Pacah Paruik Ramadan 1. Tunggu Pacah Paruik Ramadan yang ke-178 triliun. Semoga capek di kawan-kawan. Kalau ndak, berarti kami sedang sibuk mencari pitih yang lebih banyak daripada Pacah Paruik. Tunggu Pacah Paruik yang selanjutnya. Keep support lokal Minang, Minang kan Indonesia. Sahur. Tu dari sound kamera sajo, Bang. Ndak usah di-slider lah, Rin. Nada tinggi dong, nada tinggi. Minang kan Indonesia, yeah. Minang kan Indonesia. Tahan buat Judika. Kalau lah ado masalah, ijanlah dibao susah, ancak nonton iko se lah. Ko mujua lai kalawa, urang bisa galak gadang, kalian samakin galak, dompet kami makin kambang. Kenapa kamu tidak tag? Mungkin. Kenapa tidak tag? Budi Semir. Dik, Dik, oi. Coba, Dik. Tapi, Dik. Ndak, tapi sih berhenti, Bos, bro. Berhenti, Bos.